It would also filter out harmful rays from the sun. また太陽からの有害な、線もそこで防げられます。Scientists have a theory about what caused the dinosaurs to die. 恐竜の絶滅の、説明はいろいろ科学説があります。Many think it was a lack of oxygen. 酸素不足ではなかったかという説もあります。Why would they say that? なぜ、酸素不足が問題になるんでしょうか。Well, dinosaurs' lungs are too small for the size of their body. このような恐竜の体を見てみますと、この体の大きさにしては肺があまりにも小さすぎるのです。Plus, their nostrils are too small. さらに鼻の穴もあまりにも小さすぎます。An 80-foot, 24-meter Apatosaurus had nostrils the same size as a horse. このように体長が24メートルもあるアパトザウルスは、馬と同じの大きさの鼻の穴しか持っていませんでした。How would an animal that big get enough air to breathe? これだけ巨大な動物がどうやって必要な酸素が足りるのでしょうか。In today's atmosphere, they probably could not breathe. 今日の大気の下では恐竜は息をすることはできません。But I believe before the flood, they had this canopy of water which increased the air pressure. しかし、この洪水の前にはそのような水の層があったので、気圧が高くなっていたと私は考えます。Dinosaurs did live. We find their bones all over the world. 恐竜がこの地上に生息していたことには間違いありません。世界中からその骨が出てくるからです。The only question is, when did they live? 最大の問題はいつ地上に生息していたかということです。Some teach they lived millions of years ago. 何百万年も前だったというふうに教えている人もいます。The Bible teaches they would live with man from the creation up until the flood. 聖書は、恐竜が創造から洪水までの間、人間と一緒に、生きてきたということになります。Occasionally, the sap from trees will harden and turn to a rock called amber. 時々木の汁が、固まってそして琥珀という硬い石のようなものになります。Often in the amber, air bubbles are found. この琥珀の中に気泡がしばしば入っています。The air bubbles often contain 50% more oxygen than we have today. そしてこの過去の大気のを調べてみますと、今日の大気よりも 50% 酸素の浮遊量が多いことが多くあります。I believe before the flood came, the earth had greater air pressure and richer oxygen. 洪水前には気圧が今より高かっただけではなくて、酸素の浮遊量ももっと多かったのではないかと考えています。Under those conditions, not only would your hemoglobin in your blood carry oxygen, your plasma will actually carry oxygen. このような状況の下では、気圧の2倍した状況の下では、体の中の赤血球が酸素を運ぶだけではなくて、血清そのものも、運ぶようになります。In this world, you could probably run for hundreds of kilometers without getting tired. そのような世の中では数百キロ走っても疲れないでしょう。It would sure make you heal up faster. 怪我の治り方も早くなります。In Texas, USA, back in 1987, a small girl fell down in a well. 1980年アメリカのテキサス州で少女が井戸の中に落ちました。She slid down inside a pipe only about 8 inches, 20 centimeters. そして彼女は直径わずか20センチぐらいのパイプの井戸をずっと下の方に落ちていってしまいました。She was in there for 2.5 days. そして2日間半そこに閉じ込められました。Her body was squeezed in, so there was very poor circulation. 彼女はそのパイプの中に詰め込まれたような状況になっていましたので、体中の血の巡りが大変悪くなってしまいました。When they finally rescued her, much of her body had turned black from lack of circulation. 彼女を助けた時点で体の大半がちゃんと血の巡りがなかったので黒くなってしまっていました。Her right leg was totally black. 右足は真っ黒になっていました。One doctor said, "We must cut her leg off immediately." ある医者は言いました。この足をすぐに切断しなければならない。Another doctor said, "Before we cut her leg off, let's try putting her in a hyperbaric chamber." しかし、他の医師は、切断をする前に、この高肥料酸素治療器に入れようということにしました。
They normally use these just for a person who goes scuba diving and comes up too fast. これは、スキューバダイビングで、潜ってそして、早く上がりすぎてきてしまったいわゆる潜水病の人の治療にしか使われない装置です。They put this small girl in one of these chambers and pressurized it to double normal pressure. この少女をこの装置の中に入れて通常の倍の気圧を上げました。Within a few hours, her leg turned pink again. わずか数時間で彼女の足は元通りに戻っていました。A year later, she's considered fine. 1年後はもう完全に普通の状態です。They did have to cut off one half of her little toe. ただし小指の半分を切断しなければなりませんでした。The largest chamber in America is in my city, Pensacola, Florida. アメリカでの最大のこのような装置は私の町ペンサコラにあります。It will hold 30 people. 30人入ることができます。It costs $800 an hour to go in there for treatment. 治療で入るだけで1時間$800、8万円強ですね、かかります。In Germany, they treat stroke patients with hyperbaric oxygen. ドイツでは脳梗塞を起こした患者をこのように治療します。In England, they are treating multiple sclerosis. またイギリスでは多発性硬化症の患者をこうやって治療しています。In Japan, there are over 200 chambers doing work on all sorts of diseases. また日本でも200台以上の装置がいろいろな病気の治療に役立っています。In India, they're treating leprosy with hyperbarics. そしてまたインドではハンセン病の治療に使われています。Here's a boy being treated for cerebral palsy with extra oxygen. そしてこのようなこれは脳性麻痺の少年が治療を受けているところです。If doctors give more oxygen during surgery, the patients are less likely to get nauseated. 手術中の患者に医者が酸素の呼吸量を増やしてあげるとその患者が後で吐き気を催す可能性がだいぶ減ります。This is a small chamber that only holds one person. これは1人しか入れない小さな装置です。All of these professional sports teams have their own hyperbaric chamber. そしてここにあるプロスポーツチームが全てそのような装置を使っています。Why would football teams want a hyperbaric chamber? なぜフットボールのチームがこのような装置を必要とするのでしょうか。Because their injured players will heal twice as fast. なぜならば怪我した選手が倍の速さで治るからです。Here's a small chamber you can get for one person. これも一人用に買うことができる小さな装置です。It costs $3,500. これは$3,500、40万円弱ですねで買うことができます。What would happen if the entire Earth was hyperbaric before the flood came? しかし洪水前に地球全体がこのような装置の中と同じような状況だったらどうなるでしょうか。Plants would grow much better. 植物は随分今よりも大きく育ちます。Dr. Ki Mori at Keio University in Tokyo was raising tomato plants under pressurized oxygen, pressurized carbon dioxide. What university? Keio. Okay. 慶応大学の森教授はこのような状況の下でトマトを育てています。He used a special machine to provide sunlight that did not allow ultraviolet light to come through. そして特殊な装置を使って紫外線を除いた日光を当てるようにしました。His tomato plant grew to be 13 meters tall. そして彼のこのトマトの木とでも申しましょうか。これは高さ13メートルにまでなりました。It produced 15,000 tomatoes. そして15,000個のトマトがそこからなりました。From one plant. ただ一つの苗からです。They have a website, himawari-net.co.jp. これはひまわりですね。Very bottom line. ですね。はい。URL が出てますけれども、ひまわりネットのところにもこのウェブサイトがあります。Imagine if the entire Earth had these conditions before the flood came. 洪水前の地球全体がこのような状況だったらどうなるでしょうか。There was a man in America who was raising corn. アメリカにはこのようにトウモロコシを育てている人がいました。He wondered why birds begin chirping 1 hour before the sun comes up. そして彼は考えました。なぜ鳥は太陽が
日の出の1時間前から鳴き始めるだろうか。